Hello, phung kaham, jotono no lamsogo haino hai norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe ang tabuk para o thangwi tongo. Ang phaimani 2 din se ko hai phano tini mwnaisong call khaio borok mai bolongo mai chanani bagwi. Muya rok phaitwi hinwi hinkhe chwng tabuk thangwi tongo. Hinkhe nai tongdi tini ani video no puila simi paithak jora chaya karwi. Hwnkhe tabuk nogo sokphaikha, nogo sokphai thangna nai, thangna bagwi dress rok chumphai. Hwnkhe tei masa phai tongo ayang, Sutan brani ta, hwnkhe bo ang lama siniya hwnkhe, odeng simi thalainai hinwi phai tongo. Hwnkhe bo chwng bai pisongwi thang thang khe ba, tang bike bai thangnai ta. Khe bo chwng thang lak ba no odeng joto nai phai phai ang himma phaisinai to tawan odeng joto. Khe Khumbar song Khumpi song khe to sogwi se call khai tonglaikha. Borok thaijak sogwi lai. Hwnkhe aro thangwi direct norok bai bolong thangwi malai sini gairingo. Chwng tabuk himwi tonglaio. I kuyang. Ma, ma, ma. Biyang twi. Bagan sokpaikha ta. Gairingo sogwiya ku. Gairing thang malai ano. Tabuk khe gairingo sokpaina. Muya phainani ko bag nalaijak. Muya kanchwlwi borok chum chalai. Bolong muya phai phuru malai. Nahabai yang. Bolong phainai muya phainai rangni. Koi khobsa sai yang. Muya phai kwasa leng chokha. Hasong kaisa kama bai se leng cholai. Han pagoi tor masa nai gidi. Khe mwkhang phunuk bwkhe hai mwkhang peyang peyang wng tongbai kha. Kolomani. Nono phuri na. Wngkho yang nai bai. Bolongo mai chana hinwi nai mara ana call khaimani. Muya mai khe bang. Bwkhe muya phaisi nongkhor thangkha do. Chwng khe ta se bolongo hablaio. Nagidi. Koita baji tong? 12ta baji chwng. 12ta 12 wng mai yo. Chwng tei muya mansi na. Manliya. Kwsrang rok hingke kwtal wng nangkholai. Taklai bo chwng tini no first ang. Muya phaio. Ma, tam lama biya kwma khe aswk lama bak Lama rok kwma jagwi tongma khe buko. Ha se sijak liya da se khe ang rok rang ko. Nokha. Kalo muya le ko so so si. Kisisa. Nokha ma ko so. Nung mayo mwkhang. Aswk kolom tei. Sab sab muya bwswk mwkhang naijak. Tei mang rok khe bibah norok biyang jan tong khe. Ma se bolong kuthungma o. Agi yango. Babu hwnkhe se. Muya phap phai phaio. Tabuk khe chwng chwngma phai bai babu sori hamya. Agi hinkhe muya chana muchungo hwnwi hinkhe no. Phai bwrwi phaijak jao. Tabuk khe sori hamya ba. Bwsa saichung chosong mankha. Ani to eko sitrama sitrama. Yaphang kwrwi busuk kwrwi jak. Kolom kolom. Oro kwnwi aswk mankha bibahano. Bong si muya kwbang. Ang to phaisa se kawan bebak. Yang. Muya maya. Jispa masi to phaisa pan kastung, godok sa pan kastung, tangno nogo thangsinai. Tai, phaliya. Ayo. Kolom suka mar kheno. Ayo. Tei phaliya hani mas tei. Moro. Phaisa kagla han phai. Ano phaini phuni mujung liya. Mayo, muya paisa ma phan chao dam dum. Thwi, thwi ya, thwi ya, thok kuk bai kha. Yango bagwi rubber raphainai. Bike asa lama hamya. Mayo. Ei, muya thachim thok bera bising tei habi thangma khe. Hayung phaijak ya mang sing khe. Bo, borok thungmani. Yango muya tongo, wathwi tongo le. Mayo. Leng suka, leng suka. Tini hai lengo. Duniya maya ko. Watwi phai se ri rok hai sigi saka thangbai khe. Tei se naiya hani hapko sonjo bara song biyang biyang jani ma. Ale iko tam jani kuma. Hai rong jagwi nai tini. Ei morok tei bibahano haino bag bag twi phaikha. Sini muya, sini tini nani jok bwswk mankha. Omo ani kisa sa phating leng. Omo Sonju purani, omo khum barsongni, borok kwnwi bwla. Ke wasing direct gari thangma rok wngkha. Oi. Bai khum bar kaya siyan. Tabuk keha chalaigana. Ang thesani. Ei no, ang thesani. Kuri ang tola asuk bisa aya. Yang thabo hokolung lung. Saina karon gela gela yang tongma tongma. Amo sitra man kala. Bai rok. Mama ke bunyi sega sega. Ani mui bangkha. Baba nang kotor dong da. Saya. Ma yang saka sana le mas pai chok na. Ya kari kelai. Ya bang de. Ya ano de. Oh, yang suti masa ya, bono dengan nasi kan. Mai sarai sinai chwng tabuk. Hwnkhe, hwnkhe. Tongkhani rok khangrai. Muya bai. Oma. Khibidi. Muya banta. Ma sai si sai choka bobo. Sabai di. Yang tang tongo. Ang so mai chaba kha. Yang hade morok chaba kha sa bani. Mun kisa. Mai chaba khe o ang dek rok. Tang muya, muya phaya rok dek ma hunai phu. Iya ban dek ma hunai. Ang ro sa chaba ya ko. Khopsa. Mairok sabai khe ang khobai khe tao khe kisa. Kuairok sina nang ta. Mai pungli pungmo. Nwng mai pungliya. Ang mai pungliya, ang mai siti. Ang mai ya. Ang ko yang mai pungliya ko. Sabai khe tao kuai khe sagana ta. Hwnkhe ang maya pungliya. Maya pungliya. Ang oro maya pungjak. Yang ko maya sabai nok ma phaka. Tei sai lap kwrwi. Maya pungmani tabuk phunuk muchung tongo. Muya khukba khe nogo thakchira. Koi khuk tei nogo. Masa man kisi rest kha. No kok bang belai. Ang tabuk nogo thangkha. Rok chakha tei rok khe. Tola kha khum khos jalai bwtri bo. Ano muya se khukbai koi bwswng kha nong phunuk nai tongde. Phating nai. Wngkha yang khe bini. Kosok tong. Khe chwng nogo thang jol lengsuka lengsuka. Wngmaya. Wngkha. Chwng pajana. Kheto borok kwrwi khe buino thangma khe. Lengsuka. Tangkhe nogo sogwi phaibo le bike bai ang phaikha. Watwi wai rwkha hwnkhe ba bike phaimaliya.